namhlanje sekunqola naye ke uphake Text Room nalapho ke sawuthi ke siqolasele ba umcimbi abaza kuwenza sakube sithela ke nge-Text Room GBV, Domestic Violence and Sexual Assault Awareness abazayenza through art and culture. Sekwamkela ke bawunangamso namhlanje ngasibulisela kumphulaphula seluzazisa ngokupheleleyo. Enkosi kakhulu DJ. Ndinamso Chalamba First Text Room. Ndiyabulisa kubaphulaphuli nakuwe ndisasazi kwelo cala. Okay. Nkosikakhulukazi zithini injongo zoba nize nale awareness apho Text Room ingakumbi ke ebandakanya ke imicimbi ye-GBV ne-domestic violence? Unobangela kukubona indlela izinga elinyuka ngayo kwinto ze-GBV, sexual assault ne-domestic violence. Amanani aya enyuka each and every day and nee-cases ziyazigcwala ezikhotha. So I think abantu abekho aware okanye mhlawumbi boyoyika like uphuma okanye uvoice out ngezinto ezenzekayo kubo, and then I think ulwazi labo luncinci, and then akukho zi-educational programs ezi-enough. So ndiye ndacinga uba make ndenze i-event olo hlobo so that abantu sibafundise babe bonwabile at the very same time. Hence ndiye ndadicide ukwenza le event so that sibonwabise and then sibaxele, tell the story through art, culture, music ne-dance. Okay. Yeah, bendifuna ke ungene ke nithetha ukuthini okanye kuza kwenzeka njani xa uthini iza kuyenza through i-art and culture? Umzekelo nje kuba kukho idrama kuzawubakho ii-groups zalapha ekuhlaleni which is abazawuacta on stage. Umzekelo kwinto ye-GBV apho mhlawumbi baboniswe mhlawumbi xa kwenzeke into ethile okanye xa uphila olu hlobo okanye mhlawumbi endlini xa kusenzeka into olu hlobo, zintoni into ongazenza ukuze uzikhusele okanye uyimetha ilanto ukuze uyise ngaphambili emapoliseni, nendlela onokhululeka ngayo ukuthi ukwazi nawe uvoyisa out. Okay. Bawunangamso abantu abasele bengamaxhoba we-GBV, domestic violence okanye social assault, ungathi mhlambi niyakwazi ukubanceda okanye ungabajongisa ke kweyiphina ke indawo apho banofumana khona uncedo? Ezingakwazi, umzekelo sinazo ii-centers, ii-NGOs ezikhoyo apha ekuhlaleni, but abantu andiyazi noba abekho aware na okanye bayoyika mhlawumbi ukusondela, because sinazo ii-NGOs apha ezidila ngaloo nto. Umzekelo L22 Victim Empowerment Center, ikhona neMzamo Omhle, apho unothi khona mhlawumbi uba uyoyika okanye mhlawumbi uyonqena udibana nomntu osecaleni kwakho ukwazi ukuya phaa because iminyango sokuyivulekile and be-ready for unceda amaxhoba, and bakubamba ngesandla then bakuwe through nawe kuyo yonke laa nto, bakubonise nendlela ongazithatha ukuba mhlawumbi uqhubeke phambili uyiripoti. Okay. Sincokolele ke ngoku ngolu suku niza kuyenza nini le event, niza kuyenzela phi ngabani ixesha? Le event sizayenza next week Saturday nge-14 kaMarch. Izawuba se-Text Room eMasakhe Community Hall apha e-Text Room, izawuqala ngo-11. Okay. Abantu ke abadinga into ezifana nee-directions, abantu abafuna ukongeza kwinkqubo yenu, abantu abafuna ukuqhagamshelana nawe for iinkcukacha ezithe vetshe bakufumana njani? Ndiyafumaneka on Facebook kuNaira. Ndiyafumaneka kwii-calls nakuWhatsApp on 079 299 007. Athina amazwi wokukhuthaza ke abantu abatsha beze nganeno baxabise neenkqubo ezikumila kunje? Especially futhi apha kwi-Sports isikakhulu siyenzela bona le nto because ngabona amaxhoba, but then bona bayibona ingathi yinto erayithi, like they normalize le nto, uyayibona. Athi mhlawumbi umntu xa endibethle mhlawumbi acinga hayi uyandithanda okanye undikhathalele, kanti no ayolo hlobo. So ingaske baphume in numbers baze bazobona, bazofunda, and then bayazi ukuba alukho uthando oluvisa kabuhlungu. Mr. Chamlambo, masibulele ngexesha lakho. Okay, enkosi kakhulu. Ndibulele nakuVukani FM ngondinika le opportunity ngoba ndikwazi ukuthetha ngale nto and then ndi-advertise nasebahlalini. Enkosi kakhulu, Jeff.
Nkosi kakhulu umphulaphuli benguye ke unanga so Chamlam phake Stegstrom uthi bazawukwenza ke i-event umphulaphuli ye Stegstrom GBV domestic violence and sexual assault awareness through i-art and culture ungaphoswa kwiveki ezayo ngomgqibelo. Siyabulisa khangela abaphulaphula abaphethe imibuliso.